Wareni ong'era gekara korwa Ikobe Nyamira West Mugrango igona achire gaiga itukoria rero tutumire no Mheshimiwa Samuel Tararamo mu chumbo na Nakuru Town West tutumire gochese nkaya omungina Mirka oyo bwate umurwaire nyumba gali nyumba etagogete igona ni nyumba yake barateyo Mheshimiwa Arama karaigweta mang'ana igasuke tukune nkole lino gwanje kulikwa ego okonya kulikwa botambe na gotebanga baka konye family ye ututuma na mabati 30 asa mabati 30 ote mabati atana rosi nyemberi yake bare yari ile condition irembe ututuma ne chibande gumi no chire gali chimatres amarangeti chisabuni chisukari amafuta ibisumari byenyumba na amarangeti na legani chimatres ibere boigo all promising di tukolia mambia goseko chakera mambia ndobeke mikakati ngaki mumururia obwato buruire bwe imprume arabe gakonya gitari anyore matibabu gono antorega iga kenyoni kegia kiomosa achuba o koane kinga ebinte ibiikire ande enyombe yine chiaga chugo itera okonya ko Mheshimiwa Samuel Tararama biya mono osongonye bintu bware de tata nyasa mabati chiwando mesumari amarangeti emeito maguta y'ingeni chisabuni echumbi tarakonda chakuri nyagetari naro kiragaki nancha abantu baminto bangikiranga kuruseito Nyamira bangikiranga yo bochaye ara mokoli egente kiyaga mwana mtori wali lakini aroriro mabera kosaragaki natokonyire ige binte yose piaretiri mama nere gose narara mama kumosokisku nando mwira ni nyomba tabwati ondo kumobwati nande tokomosiri mama nere okomosiri nande no mwana oye nande aro mogaka nyandi yabwata abantu ari bya kunange tobwata abantu torengaini itanga ntigange na lyo Mheshimiwa Samuel Arama na nyasa mukunetega nare ngasubwa lakini nanyole nero urenga lakini oikire gwikirana gaiga ase county to ya Nyamira gaiga nero nyarire ka gotoikange otoreteire bintu no mongina ateire kibando kirari eguni mabati 30 kimaturesi bere na marangeti na pamba stoko mobekera na mafuta y'ingeni ne sukari ne bakeke biriti atachoka baka mafuta to wako muruire baka patient akina yene iri Mheshimiwa ito ngambia mono bake misumari no ere gaiga ndwanya kanyora bakonyi bonde mwiri onde tari kurugesiere gakina ro mutangani ikirege gase aso muchyo ito na ro mwiri ikirege kana twanya ro mwiri mutangani gakyo ikirege gotorra se family yaito ngo mwere ngambia mono yasaya konye family yaye nande yasaya mokonye nera mukune asare gakinera makonye amarieta onkoruko jali nyakundi makori igondo muraigwe kanyoroke koruko kyomoso motureti kwani aba yabagambi baito omo assistant chief na Asoni abuka no mochibu ito Tom mugambi ondieki igonda kwani aba yabarbo no bare ko bara kenda sengenje yokomigeka tiba togetie gachinga kiechi igonda kwani aba yabo bono ekinare gotebaneke omosike Samuel Arama asegasi abeiro gokora gocha senkeye egasi engiya nyasa moseseni ebinto narorira iga yani byagire bune nkoba yani byagire mu basukano iga asengenjo yokobanga muna nyasa abange tamukunire abwate nkore engiya yogokonya Samuel Arama abeiro kuna kwegwekana jinsa mwechinde iga gocha lakini rendera yarona naro nga kumbe Samuel Arama no mugambi umuya naende obwate lyosali abantu ase ogokonya ase Samuel ajire Samuel nana komumanya Arama lakini kulingana nebinte bimira twabirigereire twabirorire amabati gare 30 chisabuni njiro ebituma byokoria mesumari meitonera ali amarangeti igasirire nkeye buya nonye no mongino yo sumbogete wono nkorenga ngo busibu aye mboje bwa sioka kana asamigira asini niga egere nyasa mokonye egere akonye murwiro yore nyombo rwarete kolire gente kiya witira oyo minto Samuel Arama biya mono eke mwakorire nonye nesese go yangetera kinya abantu banjite oyo no muroberi omuya sana ekiagere kento na korora kurugo bugima bwito turega abuna twabyaru tubwate myako 66 twana korora ya ekenege tukia omagoko